Al encuentro del Señor. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. La gracia de nuestro Señor Jesucristo, el amor del Padre, la comunión del Espíritu Santo estén con todos ustedes. Hermanos, antes de celebrar estos sagrados misterios que Jesús dejó a nuestra Santa Iglesia Católica, y en su nombre los absuelvo de todos sus pecados, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Oremos. Hoy han canonizado a nuestra Santa Teresita de Calcuta. Oremos. Señor, tú que te has dignado redimirnos y has querido hacernos hijos tuyos, míranos siempre con amor del Padre, ya que cuando creemos en Cristo su Hijo, alcancemos la libertad verdadera de la herencia eterna. Por Jesucristo nuestro Señor. Tomen asiento. El Señor está con todos ustedes. Levantemos el corazón. Lo tenemos levantado al Señor. Demos gracias al Señor nuestro Dios. Es justo y necesario. En verdad es justo y necesario. En nuestro deber y salvación darte gracias, Padre Santo, siempre en todo lugar, por Jesucristo, tu Hijo amado. En el cumplimiento de tu voluntad para destruir la muerte y manifestar la resurrección, extendió sus brazos desde el cruz y así adquirió para ti un pueblo santo. Por eso con los ángeles y los santos proclamamos tu gloria diciendo a todos, tus manitos en el pecho. Santo, santo, santo es el Señor Dios del universo. Llenos están el cielo y la tierra de tu gloria, osana en el cielo. Bendito el que viene en nombre del Señor, osana en el cielo. Abran sus manitos. Santo eres de verdad, Señor, fuente de toda santidad. Santifica, Señor, estos dones con la infusión de tu Espíritu, de manera que sean para nosotros cuerpo y sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión voluntariamente aceptada, tomó el pan y dándote gracia lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo, tomen y coman todos de él, porque esto es mi cuerpo que se entrega por ustedes. Todos decimos, Señor mío y Dios mío. A ver todos, Señor mío y Dios mío. Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz y dándote gracia lo pasó a sus discípulos diciendo, tomen y beban todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que se derrama por ustedes y por todos para el perdón de los pecados. Hagan esto en conmemoración. Todos decimos, Señor mío, Dios. Este es el sacramento de nuestra fe. Todos proclamamos tu resurrección. Ven, Señor Jesús. Vamos a agradecer al Santo Padre, nuestro Papa Francisco, a nuestro arzobispo Juan Ernesto. Conmigo indigno siervo tuyo, llévalo a su perfección con la caridad. Acuérdate de nuestros hermanos que duermen con la esperanza de la resurrección. Admítelo a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros, de nuestro hermano Tito, de Gremio, de su señor esposo, Oviedo. Y así como haría la Virgen Madre de Dios, los apóstoles y cuantos vivieron nuestra amistad a través del cielo, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantarnos alabanza. A ver todos, por Cristo, con Él y en Él, a ti Dios Padre omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria, por los siglos de los siglos. Amén. Santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas,
como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Pidamos también a nuestra Santa Teresa de Calcuta, para que no nos limpie, nos sane, madrecita, que ahorita estás asumida a la santidad. Cúrame a mí también, madrecita. Que nos cure a todas nuestras enfermedades. Todos decimos: Dios te salve María, llena eres de gracia. Bendita eres entre todas las mujeres, todos, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores. ahora y en la hora de nuestra muerte. Ahora se trata con las manitos abiertas. Señor Jesucristo, que dijiste a los apóstoles: mi pan les dejo, mi pan les doy. No mires nuestros pecados, mira la fe de tu iglesia. Y conforme a tu palabra, concedo la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. La paz del Señor sea siempre con ustedes. Vamos a darnos un abrazote de paz. Abrácense. Le cantaba María, Que jura que tú solo Dios, en el cielo una voz repetía, más que tú, solo Dios, por torrente de la luz que te alumbra, la que besa tu pie, las estrellas tu frente circundan, y hasta Dios complacido te ve. Salve, salve, cantaba María.